Билинги кемге жон жогорун кең эге көрдөрүгөр интернет ситиме улахан төхүү болор. О курдук үгүстер Instagram көмөтүнөн таландарын көрдөрөн жоңго нарокка билинини ылаллар. Онтон Чурапчы коллежин студиона Сиома Ларионов рэп аган Instagram-гар номну 9 тыгынча кереңе сурдаачылах кине хабиге Чурапчы тагы устар бөлөк билдиртады. Bu kurduk rap ağır krolik brodiyen adına bilder ol videotin. Instagram'dan kören nomlu ögüs çönsü bilete. Kini mene kanala snahıratıttan türüttek, siomalar yonaf boğlar. Armiyağa sulus palan kelen, bilgin çöpçüta kolleşka, bahar neyde diger, ikiz kurska, kahamnilahtık üyerenler. Armiya var bütüm, воздушно-десантный войска, водовуга службалан kelen baramın, MCS-ka kerevinden, хайтырым мутым. Олынына так, колледж культуры кирәргенем барамын. Та армиялым барын улардан каспита. Ол күн бүген страницатгар тоостыгынча сурута ачылак. Бу сыпыра күн аксын эбилләнер. Просто хайывы манды. Музыка калбуын, инструментал ден, то есть минус. Минус калбуын, он истебен, он истен барын. Төбер ол бараз бәтә-бәтә-бәтә кирен ер олык. Бәм кырты күрү дубу на сторияны оровын, бәм олык буттан бүттүгәннәр бу хатардан мөнен. Онна, антуйбынлан, тоқо, заметка бар, урен евин. Сиома аяр жоғыра оғыр дегеттен білді біде. Ол күрдік бастығы сұрыйулары кәскіл қағыққа тақсытыла аптыра. Сұрын омалдан айымнейлерін ағауын, дымысталардың запағым ұладан ер, тұлым. Сиоманы өйір өйдір доғыттыра аттығар мәлчі бағалар. Оттон омас күрдіққа бәйтігер жүхінден майгындыр, чугас доғырнан сұнтартын түріттіақ Валера Насыровтың колледж әркендергер білсі біттір. Сиомалың бұлырын мәне бұл жүріпчі колледжгер керіп де бесіс бөпет, туақты тұрғадын. Офобуту тұрадын. Берағыр жүйе еме қалылар қайыр, еккен қалан өрінен қайыр мәдже. Төқтіғы онына өрінен болан бәйтін тұлай жоны түмер жоғырдақ. Кенділейін әдарда әмәнді кейі опсай тұлы тұта болар. Рәп ағытығыр опсайын комендағының Варвара Егоровнаны өрете сатавыттақ. Еңкелер да, лыр да, олары да қайыр, қайдара өретер онлар мейін әрепті қайден тұра. Инстаграмға енді тарықтыра жәмін ауа көрін қаяваппын антын. Етеше бұқыған ден қайыбын, сыналыбын атты. Бұқырдық әргетші таланына ғытшат, бұланыра өстеді кейін. Саң күнгінан Чурапчыттан Арман Димитриев, Эдуард Макаров.